Così? Si Tu non ci riesci Si che si Che paura Ma questa roba riprende anche le voci Che paura Babon Basta Stop Stop Aiuto Il babbo è pazzo Sinceramente Questo video È del babbo Che cerca di fare le sgommate sulla neve con la macchina Che è pazzo Il babbo pazzo Si E ci fa prendere un colpo E ci fa prendere un colpo Oh babbo basta Stop stop Baaaa Tira dritto la telecamera Lo tengo dritto Basta che tu fai fatta Era meglio se stavamo fuori Con le due finiscono sotto Vedo già Sia matti Sia matti Sei matto Sei super matto Io odio sta curva Basta Basta Sia matti Sia matti Sia matti